Rabbana absarna. We Puang, wita tongenni. Iyanaro nangnge jawabanna makkada hajamona iya mpangajari, wita topi hawitai. Ternyata ipita tongeng okko Puang Allah Ta'ala, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Puang Allah Ta'ala makkada, "Farji'na na'mal salihan inna muqinun." E Puang, palisuna kasi pemeng lokko lino. Innallaha sami'un alim. Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Malikul Quddusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Duribat alaihimudz dzillatu aina ma tsuqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Ila akhir ayah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah Maghrib yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ipatarakkai tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nakarana pammasena nennia petunjukna lao ri idi maneng, sehingga alhamdulillah, pada kesempatan yang penuh berkah ini, kita masih dalam suasana Syawal. Ya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan idi maneng iya engkai hadir ilalenna onrongnge Pak Ibu e, insya Allah masih diberikan semangat. Jadi, iya tu makkokkoe Pak e, bulan Syawal itu bimakna hari kemenangan. Jadi, saat ini kita menang, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mudah-mudahan dalam kemenangan ini tidak ada yang kalah. Jangan sampai kita dalam situasi masih menang, tapi ternyata kita kalah. Magi Pak Ibu, karena maka mega silessureng selletta makkokkoewe, mereka sudah meninggalkan masjid, mereka sudah meninggalkan jamaah. Nasalaini masiji e, nasalaini bere jamaah e. Magai nakkeda pura toni makkasiwiang ilalenna uleng Ramalangnge. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe makkedewi anre gurutta, aja laloki naengka sompai Ramalangnge. Nigi-nigi tau sompai Ramalangnge, iyetu Ramalangnge pergi akan meninggalkan kita semua. Pada-pada ni. Ye, makanya tu wettunna penghujung bulan Ramadan, Pak, pada saat Ramadan terakhir, biasa mitti wae matae, messi nyawae, magai, kadang-kadang mompo ilalenna atitta makkeda, "We, depa sedding nasukku, melo mopa sedding rasakangngi barakka'na Ramalangnge, tapi ternyata Ramadan pergi meninggalkan kita." Makanya narekko engka tau sompai Ramalangnge, Pak, narekko labai Ramalangnge, mappammula toni nasalai pakkasiwianna. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, idi manengnge, tapi makkedewi to panritata, sembahlah Allah. Barang siapa yang menyembah Allah, maka sesungguhnya Allah tidak akan pernah meninggalkan hambanya. Nigi-nigi tau sompai Puang Allah Ta'ala, Pak, majeppunna Puang Allah Ta'ala de nengka nasalaiwi atanna. Idi'mi kadang-kadang sesa rupa tauwe, Pak, salaiwi Puang Allah Ta'ala. Idi'mi kadang-kadang sesa rupa tauwe menjauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, tapi la taqnatu min rauhillah. La taqnatu min rahmatillah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, aja mupettu rennu pole ku pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi tabe, silessureng sellekku iyaro engkai marasa makkedai, bara nacaccaka ro iya Puang Allah Ta'ala nasaba engka mopa dosaku depa naddampengi. Ai, bara nacaccaka na, bara macaini ro Puang Allah Ta'ala ko iya. Tidak, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Allah selalu menunggu kehadiran kita. Allah selalu menunggu kita bertaubat kepada-Nya. Padai laona natassinrupa-rupa, Pak. Narekko engka siddi anak madoraka okko tomatoanna, liwa jana ampena ko tomatoanna, bahkan biasa napeddiri atinna tomatoanna, bahkan biasa mitti wai matanna tomatoanna, nappa napoda tomatoanna makkeda, "Mak, Bapak, lau caccani sedding iya monro ko bolae, melo na salaiwi bolae." Gangkanna nasalai tomatoanna, tomatoa kanja, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. De nengka napuriatiwi, namo maga jana ampena anakna de to nengka napuriati, naengkia de nengka napettu lillana, de nengka napettu timunna marillau lokko Puang Allah Ta'ala, tennapodo ipasadar mani pemeng anakna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Gangkanna ri seddie esso, Pak, iyenangnge anana'e nasalaiwi bolana, tomatoanna de napaja millau doang. Akhirnya sadar iyewe lapong ana'e, lisui makketto-ketto okko pintunna bolana, makkedawi, "Assalamualaikum." Laibaliwi bere sellenna okko tomatoa pajajianna makkeda, "Waalaikumsalam." Liwa rennunna tomatoanna lisu anakna, gangkanna nakaddau massa anakna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda, "Kurru mai sumange'mu, Nak, engkako pemeng lisu lo bolae. Namo mani maga jana ampemu, esso wenni ko willau doangeng, bara kuammengngi engkako pemeng lisu lo bolae dalam keadaan sadar, nasadari alena." Makkotoniro akkalarapangenna Puang Allah Ta'ala, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko engka atanna tassala, Pak, Allah tidak akan pernah marah kepada hambanya, tapi de napajaki nataja Puang Allah Ta'ala. Di suatu saat, iyaro nangnge atae, rupa tauwe engkae takkalupa, gangkanna berbuat maksiat di hadapan Allah, gangkanna lisui pemeng suju okko Puang Allah Ta'ala, taubat, maka makkedai Nabitta, bennengnge iyaro rupa tauwe nitai eganna dosana, onro eganna dosana, penno langi'e, penno tanae, onro eganna dosana, megangengngi dosana naiya jumlana kessi'e okko tasi'e. Narekko engka mai toba tongeng-tongeng, niscaya makkeda Nabitta, niscaya mereka pasti akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi bulan ini adalah bulan kemenangan. Maradekaki tu, Pak. Ibu, maradekaki tu, magi napamaradekaki Puang Allah Ta'ala? Nasaba puraki mattongeng-tongeng massempajang, puraki mattongeng-tongeng tauba, puraki mattongeng-tongeng makkasiwiang di bulan suci Ramadan. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, Pak, Ibu, aja lalo tasolangiwi iyaro bangunang decengnge engkae pura tapapole ilalenna uleng Ramalang. Pada lona iye masijitta, Pak. Luar biasa bateta bangung iye masjid, Masjid Pancasila ya, Masjid Nurul Iman. Hadirin jamaah yang dimuliakan. Luar biasa bateta bangungi. Purani ihiasi, megani ballo-ballona, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Manyameng pappineddingnge narekko tamaki, aja nalo tacoba-coba melo ruttungngi, solangiwi iyawe bangunatta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkotoniro akkalarapangenna. Puraki mabbangung deceng ilalenna uleng Ramalangnge. Aja nalaba uleng Ramalangnge, naisolangi taccedde-cedde iyaro bangunang decetta engkae pura itaneng ilalenna uleng Ramalangnge. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemarin saya ceramah di Masjid Baitul Atiq yang disponsori oleh Safari Al Amanah. Ini orang pengaki cedde, Pak. Perumpamaan nawarengngi Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, aja laloki nengka pappada siddi makkunrai, Pak. Aga jama-jamanna iyaro makkunraie? Iyaro makkunraie yasengngi Roti, Rita. Ya, yasengngi Rita, engka to makkeda Roti ah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga jama-jamanna iyaro makkunraie, Bu? Jama-jamanna iyaro makkunraie iyanaritu mattennung. Narekko ele'i mattennungngi, tassiddi pitte, siddi pitte, siddi pitte natennung, akhirnya narekko tangassoi meloni tipu mancaji kaing. Nengkia narekko arewengngi nalalla sitassiddi-siddi iyaro pitte'e purae nangnge natennung. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Baja ko ele'i, napasippulu si pemeng iyaro pitte'e, nappa narekko ele'i najama si pemeng jama-jamanna, tennusi siddi pitte, dua pitte, dan seterusnya. Narekko tangassoi, meloni sukku iyaro kainna, naengkia narekko arewengngi nalalla sitassiddi-siddi, makkomiro bawang makkuling, makkomiro bawang makkuling napigau. Akhirnya, degaga nasoroseng sangadinna tekko bawang. Degaga nasoroseng sangadinna aroginga bawang, degaga nasoroseng banna anrasa-rasang. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoniro sesanna rupa tauwe, Pak. Wettunna uleng Ramalang mattonga-tonga mabbere jama, wettunna Ramalang mattonga-tonga mattarawe, wettunna Ramalang mattonga-tonga tauba, wettunna Ramalang mattonga-tonga mattahajud, wettunna Ramalang sininna sempajang lima wettunna okko maneng masiji'e, nengkia labai uleng Ramalangnge, laba manattoni iyaro sininna decenna, sedikit demi sedikit nasolangi bangunan decenna, sedikit demi sedikit nasolangi iyaro pakkasiwianna, akhirnya engkana tau, Pak, nasalaini bere jamae. Akhirnya engkana tau, Pak, Ibu, de'na namelo massempajang. Akhirnya engkana tau, Pak, Ibu, de'na namelo mabbere jama, de'na namelo mangaji, dan seterusnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Ya, kita lanjut karena nanti ada sesi tanya jawabnya. Tabe, pada kesempatan yang penuh berkah ini, engka dua ibrah, ya, engka dua ibrah biasa terjadi okko ilalenna atuo-tuongetta idi rupa tauwe. Kadang-kadang iyaro ibrae yasengnge ibrah, Pak, pelajaran. Yasengnge ibrah agguruang. Yasengnge ibrah perumpamaan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kadang-kadang iyaro perumpamaangnge, iyaro agguruangnge, de naipahang makkeda we agguruang loppo je pale nawarengnga Puang Allah Ta'ala, napalennakengnga Puang Allah Ta'ala, naekia kadang-kadang idi sesa rupa tauwe, Pak, de naiala sebagai agguruang. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Aga iyaro? Yang pertama, ini ilustrasi, ya, ilustrasi dulu untuk kita masuk pada materi. Pertama, mappangajai nenena balewe okko tengngana saloe. Ini ilustrasi, Pak. Mappangajai nenena balewe okko tengngana saloe. Aga iyaro pangajana? Makkedewi pangajana nenena balewe okko tengngana saloe. E sininna ana appoku balewe. Okko tu yase puttanangnge engka yaseng tau. Iyatu tauwe makaja sipa'na. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Maonro jana sipa'na itu tauwe, hati-hatiki anakku, anak appoku balewe. Baja sangadie narekko runtu'ko alati okko tengngana saloe, aja'mo namaloa sumpammu melo memme'i iyaro alatie. Nasaba okko tu tengngana alatie engka meng. Uppanna-uppanna namaloa sumpammu melo memme'i iyaro alatie, nakadangngi matu danga-dangamu iyaro mengnge. Narekko nakadangngi danga-dangamu iyaro mengnge, iyatu rupa tauwe nawata'ko menre yase puttanangnge. Narekko nawata'ko menre yase puttanangnge, iyatu rupa tauwe natette'i ulummu, nalleggai sessi'mu, nalleggai ikko'mu, napassui perrumu, nire-ire'ko. Narekko purako naire-ire, natunuko api. Narekko purako natunu api, napecokakko ladang. Narekko purako napecokang ladang, naparraiko lemo-lemo. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Wettunna mappangaja nenena balewe, Pak, engka bale makkeda, "Eh, macca ladde iye tu neneta balewe mappangaja. Samanna pole ni yase puttanangnge siruntu iyaro yasengnge rupa tau." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ternyata purana mappangaja nenena balewe, Pak, madde'i nenena balewe. Ternyata keesokan harinya, bajannae engka tongeng alati okko tengngana saloe. Engka tongeng alati. Ri sesena iyaro anak bale engkai mangkalinga pangaja, makkedawi, "Oh, iyanae wenni pangajana nenetae. Iyanae. Aja' mo naseng namaloa sumpatta, toai manrei memme'i iyaro alatie." Iyanatu biasa narekko tollo mammeppa, cappu pakkinanrewe, degaga bale poleang. Magai, oh, bale mangkalinga pangaja. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Ye, tapi ri sesena iyaro bale de'e na memang kalinga pangaja, Pak. Ibu, wettunna nita iyaro alatie, langsung makkeda, "Oh, engkani anre-anreku e. Anreku ladde' na ye." Akhirnya langsung nemme. Wettunna yemme, hadirin jamaah yang, wettunna nemme iyaro alatie, apa yang terjadi? Iwata tongeng menre yase putanangnge. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Sekarang, apa yang terjadi, Pak? Iya ko iwata'i balewe menre ko yase putanangnge. Piri-piri. Piri-piri maki, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magi na piri-piri, Pak? Seandainya nawaringngi kekuatan Puang Allah Ta'ala untuk pahangi aga napau iyaro balewe, narekko menre iyase putanangnge, Pak, pasti mappikkiriki. Aga napau? Makkedawi hakikatnya itu balewe, "Palisuka memang lo okko wai'e. Tania okko puttanangnge monroka iya tuo. Iyaro iya onrokko tuo okkomi wai'e. Palisuka kasi pemeng," hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tabe, Pak, saya ingatkan kembali, makkeda ini hanya ilustrasi. Ipalisui lo okko atuo tongetta. Yalai akkalarapangeng, iya nangnge kan makkedaka ibrah. Iye. Yasengnge ibrah agguruang. Laiyalai iyewe agguruangnge, Pak, laipatamai ilalenna atuo-tuongetta, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda ternyata ilalenna iyewe atuo-tuongeng cinampe'ta, makega tau, Pak, mappada nangnge iyaro anak balewe. Wettunna ipangajari okko tomatoatta, wettunna ipangajari okko to panritata, wettunna ipangajari okko ustatta, tau maccai, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kadang-kadang mereka mengelak. De' namancaji masalah, Pak, narekko mengelak mui. Iyami yang mancaji masalah narekko liwe'i kassara'na, yarega liwe'i tempona mabbicara, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka tongeng apa tau, Pak, narekko inasehati bahasa agama. Narekko ipangajariwi bahasa agama liwe' tempona, aga napau? Biasa engka tau pau makkeda, "Ajamo naiya mupangajari, keluargamu mo jolo, ajamo naiya munasehati, silessuremmu mo jolo, ajamo naiya mupangajari ri tujunna agamae, yase'i paddissengekku naiko." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang paling ironi itu, Pak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, narekko tau mabberewe naseha, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kede, "Hei, aganna mua iyaro yanu na yanu muaje ro." Ini bahaya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ko misalnya anak kampotta, apalagi narekko anak, apa, anak masjid, pole ko Masjid Pancasila, hadirin jamaah, kede, yanu muaje ro maccarame, manittunna mo yanu, anakna mo yanu, na hissang mo. Inilah yang bahaya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apalagi narekko napau memenni makkeda, "Ajamo naiya mupangajari, lawita topi hawitai," hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dan ini biasa kita dengar, mabiasa mana yang kalinga, Pak. Iye. Biasa engka toi pangajari, Pak, kada, "Ajamo naiya lawita topi hawitai." Dan ternyata, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, setelah kita membaca Al-Quran, mengkaji Al-Quran, ternyata jawabanna iyaro makkeda, "Ajamo naiya mupangajari, ajamo naiya munasehati, lawita topi hawitai," ternyata, Pak, ada jawabannya dalam Al-Quran. Iya, engka jawabanna ku ilalenna Qurangnge, Pak. Apa jawabannya dalam Al-Quran? Biasa nabaca anandata, adindata, ustadz kita, Ustadz Yasir di malam Jumat di sini. Ko mappasujud tilawai. Itu jawabannya dalam Al-Quran. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Ternyata iyaro jawabanna, Pak. Makkeda engka tu matu tau Narekko ipangajari, naliwa tempona mabbicara makkeda, "Aja mo naiya mupangajari, wita topi hawitai." Ternyata dijawab oleh Allah dalam Al-Quran. Makkedai Puang Allah Ta'ala, engka matu tau liwe sirina okko yolona Puang Allah Ta'ala, onro ladde'na masiri, mereka tertunduk malu di hadapan Allah. Asenna, cukup masiri, Pak. Ye, maga je ko to masiri okko ajana, Pak. Misalnya, masiriki okko padatta rupa tau ya, okkoni padatta rupa tau laginna to masiri. Loro cike to siduppa lalo si okko loro cike e, kira-kira aga mita pigau, Pak? Bu, aga melo tapigau narekko liwe sirita, misalnya siruntu iyaro bali bolata, tapi loro cike na to siduppa lalo si okko lalengnge, aga tapigau? Pasti masiriki, dua mi kemungkinan. Yako de natiringiki pusa cekke, macella rupa. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dan inilah yang digambarkan oleh Allah dalam Al-Quran. Makkeda engka matu tau tertunduk malu, masiri okko yolona Puang Allah Ta'ala, nappa napoda Puang Allah Ta'ala makkeda, "Rabbana absarna." We Puang, wita tongenni. Iyanaro nangnge jawabanna makkeda, "Aja mo naiya mpangajari, wita topi hawitai." Ternyata ipita tongeng okko Puang Allah Ta'ala, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Saya selalu jadikan referensi itu, Pak, di setiap ceramah saya itu, apa, penjelasanna Anre Gurutta almarhum almaghfur lah Kiai Haji Abu Nawas Bintang. Karena saya dulu waktu di pesantren As'adiyah Sengkang, Pak, saya sama beliau tegi-tegi biasa lo maccarama gurutta, okko toka napaccio. Jadi tugasku ya biasa, ya ko tamani gurutta masiji e, iya na malai sandala'na, upatami ko tasa e. Iya ko melo si massu gurutta, iya si taroi sandala'na napake. Iya ko lettu i okko penginapangnge, tugas saya adalah pessa-pessa i bitina gurutta. Nah, itu tugas saya dulu, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya selalu jadikan referensi, Pak, penjelasannya. Ternyata aga penjelasanna Anre Gurutta Kiai Haji Abu Nawas Bintang, makkeda, "Rabbana absarna." Engka matu tau, Pak, napodangngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Rabbana absarna." We Puang, witani. Aga ipitangngi ko Puang Allah Ta'ala, Pak? Makkeda penjelasanna Anre Gurutta, iyaro ipitangngi okko Puang Allah Ta'ala, di antaranya adalah ipitangngi iyaro nangnge tau makai tempo, ipitangngi decenna engkai pura napapole ilalenna atuo-tuongenna. Iye. Ipitangngi, Pak, engka deceng pura napigau ilalenna atuo-tuongenna, iyaro ipitangngi. Aga iyaro ipitangngi? Termasuk ipitangngi appalanna sempajang sunna dua rakanna sebelum massempajang subuh. Iye. Iyaro ipitangngi. Wettunna ipitangngi ero kan makkeda Nabitta, Pak, "Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Waseng makkeda Nabitta, dua rakaat sempajang sunna sebelum massempajang subuhki, khairum minad dunya wa ma fiha. Iyaro dua rakangnge lebbi malebbi moi naiya lino lollong lise. Laipahamiwi iyawe haddesa e, Pak, Ibu e, makkeda, we, ternyata je pale itu ko loki massempajang berejama subuh, Bu, sebelum lisuki melettu bolata, massuki pole ko masiji e, ternyata iwarekkengngi lino lollong lise. Sogi loppoki tu, Pak, Ibu, sogi loppoki tu narekko puraki massempajang subuh ko masiji e mabberejama, sogi loppoki. Makami ega tau biasa, de namelo mateppe. Mage de namelo mateppe, Pak, Ibu? Nasaba de namanessa. Iya, iye di sesa rupa tauwe, iya pa nayaseng tauwe sogi narekko yitai. Makkeda, "We, sogi anu, Pak, mega baramparanna." Mage? Nasaba manessai. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nabennengnge pada laipahangngi makkeda. Pada laipahangngi makkeda narekko tollo mabberejama subuh, massempajang sunna dua rakaat subuh sebelum subuh, sogi loppoki. Apalagi misalnya ya, misalnya mappengumumangngi matu Adinda Harkam ya, makkeda, sininna jamaahna Masjid Nurul Iman Kalosi, monri toko, nigi-nigi tau lao massempajang subuh, subuh pemeng, narekko pura massempajang subuh, iyarengngi boka 2 litre. De nalai, Pak, masiji e, namo iyaro pakarangenna masiji e de to nalai, apalagi makkukkue makko solli na bokae. Nah, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, Iyaro ipitangngi, Pak, wettunna nita iyaro makkeda, "We, maka je pale ega appalanna." Napodanni Puang Allah Ta'ala makkeda, "Farji'na na'mal salihan inna muqinun." Eh, Puang, palisuna kasi pemeng lokko lino. Iye, padani nangnge iyaro balewe, Pak. Nalai meng. Iye, padani nangnge iyaro balewe nalai meng. Makkedani nangnge iyewe tauwe wettunna ipitang iyaro amala'na pura napigau wettunna tuo. Farji'na na'mal salihan inna muqinun. Eh, Puang, palisuna pemeng lokko lino, Puang. Na'mal salihan, melona passukku'i amala-amala decekku. Melona pigau manengngi amala-amala decengnge, dena gaga melo usakka, melo manenna pigau'i. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna muqinun," dena gaga lalo wedding mola. Nih, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang kedua, wasami'na, aga si iparingkalingangengngi iyaro rupa tauwe, Pak, wettunna ilalenna kiburuna? Iparingkalingangengngi sadda tau engkae laisessa ilalenna kiburu'na, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappai sadar silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Wettunna nangkalinga iyaro nappai nasessa ladde alena, gangkanna napodangngi Puang Allah Ta'ala, "Farji'na na'mal salihan." Eh, Puang, palisu laloka kasi pemeng lokko lino, Puang. Palisu laloka kasi pemeng, Puang, na'mal salihan. Melona pigau'i amala-amala decengnge, melona pigau'i bere jama'e, dena gaga melo usakka, Puang, melo manenna pigau'i. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna muqinun." Mustahil dan itu tidak akan mungkin terjadi, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang. Luar biasa tu, Pak, agguruang napalennakengngi Puang Allah Ta'ala ilalenna atuo-tuongetta. Nabiasa manekki ja tu lo mammeng. Demi kadang-kadang tolo mammeng yalami sebagai hobi, kita tidak jadikan itu sebagai pelajaran, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, sebelum saya tutup, sebelum kita melangkah ke tanya jawab ya. Yang kedua, agguruang yang kedua, Pak, napalennakengngi Puang Allah Ta'ala okko bolata, ya, okko sideppeta. Kadang-kadang dena yala sebagai agguruang, aga iyaro? Anak lolo. Anak lolo, Pak. Iye. Jadi iyanatu nakkeda to panritata, ala laloi agguruanna paddissengenna anak loloe. Na biasa maneng je tu engka anak lolo ko bolata, Pak. Ibu, biasa maneng engka anak lolo ko bolata to? Biasa laloni kapang jajiang anak lolo. Ya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Saya waktunya, Pak, narekka, napagguruka anre gurutta yewe paddissengengnge, Pak, saya 10 tahun baru ada anakku, Pak. Jadi wattunna 10 tahun lahir anakku, saya tappa mitti wae matakku, Pak, makkeda, "We, iya ladde'na biasa agguruang pura napodangnga gurutta e." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan makega tau, Pak, dena siddimi anakna, dena duami anakna, bahkan enneng, pitu, arua anakna. Jaji monro ko bolana, naengkia kadang-kadang de nalai pangaja iyaro anak loloe okko bolana. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meloka makkutana ko ibu-ibu e. Aga jama-jamanna anak loloe, Bu? Satu. Jama-jamanna anak loloe, satu. Terri. Dua. Duami jama-jamanna anak loloe. Duami, Pak. Duami jama-jamanna anak loloe. Aga iyaro? Pertama, terri, yang kedua, matinro. Duami jama-jamanna anak loloe. Iye, duami tu jama-jamanna anak loloe, Pak. Duami, narekko dega, narekko engka kebutuhanna okko tomatoanna, terri itu nanae. Narekko degaga kebutuhanna okko tomatoanna, memma tinroni tu nanae. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya tu sare nasso Adinda Harkam, wattunna akekaki okko bolata, namo tateddu anakta, tateddu anakta, de to namelo moto, magai degaga keperluanna ko idi. Nih, jadi itu biasa ko akeka anakta to. Igogo, igogo, bangunki na, ada semua tamu, ada semua tetangga liaki, bangunki na. Tapi iyaro anak loloe, Pak, dega, namo tagogo, de to namelo mila matanna, magai, nasaba degaga kebutuhanna ko tomatoanna. Tapi narekko engka kebutuhanna ko tomatoanna, Namo tette 1 tengnga bennie, na biasa tu nahalami adinda Ustaz Arkaman, biasa pangkana anak-anak lolo. Ye. Namo tengnga benni tette 2, tette 3, Pak, narekko engka parellunna iya nanae siddi bawang napigau aga iyaro terri. Moto lengeng ambo'na, yako de namelo moto emma'na, lai tekko ko lakkenna, he, mangka manaiya makkunrai jenne anakna de namemmoto. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sekarang hadirin jamaah yang dimuliakan, terri ananae, Pak. Tengnga benni naterri, moto emma'na, wih, magiro naterri anakta. Oh, ternyata maliwasengngi ipasusu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pura susu, ternyata terri mopi. Berarti engka mopa kebutuhanna. Iparessai, oh, ternyata pennoi popo'na. Isellei popo'na. Pura isellei popo'na, terri mopi. Ipasellei bajunna, ibedda-beddaki. Akhirnya tasselle maneng pakaianna. Manyameng pappineddinna anak loloe, Pak. Lisu pemeng memma tinrona, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang, ipalisui iyaro paddissengenna anak loloe lo ko idi makkokkoe. Makkada, iyaro anak loloe narekko engka kebutuhanna okko tomatoanna, siddi bawang jama-jamanna pigau, terrimi bawang, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pertanyaan saya, niga kaminang missengngi aga kebutuhatta makkokkoe, Pak? Sekarang tabe, siaga umurta makkokkoe, Pak? 50 tahun? 60 tahun? 70 tahun? Ya ko iya, Pak, alhamdulillah hari ini saya sudah berusia 46 tahun. Tapi iya ko tatita ka tu ko tu pole yawa, Bu, mappada mopi ko makkuliah ka semester 1. Iya. Layali, Pak, paddissengenna iro anak loloe. Makkada, oh, iyaro anak loloe, narekko engka kebutuhanna ko tomatoanna, siddimi napigau aga iyaro, menangis. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sekarang, dalam usiata 40, 50, 60, 70 tahun, mappada iya wettue, Pak. Yang paling memahami kebutuhan kita, taniana beneta. Yang paling memahami apa yang kita inginkan bukan mi orang, Pak. Taniana tauwe. Siapa pale? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pertanyaannya kemudian adalah, iyako Puang Allah Ta'ala mi masero missengngi aga yapparelluang, aga kebutuhatta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, pada nangnge iyaro anak loloe menangis di hadapan orang tuanya, spontan kedua orang tuanya akan datang untuk memenuhi hajatnya. Sekarang, bekkasiaki terri ko yolona Puang Allah Ta'ala, Pak? Bu, bekkasiagaki terri ko yolona Puang Allah Ta'ala makkokkoe? Dalam usiata yang 40 tahun ini, dalam usiata yang 50 tahun ini, dalam usiata yang 70 tahun ini, bekkasiagaki terri ko yolona Puang Allah Ta'ala, Pak? Bekka dua mi. Iya mi bawa ko malleppa Idul Fitri tauwe sibawa Idul Adha atau terri. Hei, cedde ladda iwe matatta, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Cedde ladda iwe matatta ko bekka dua mi terri sitau. Iya, tapi engka matotu onronna napassediangekki Puang Allah Ta'ala terri. Engka onroang napassadiangekki Puang Allah Ta'ala terri, Pak. Apa iya ko makkasama-sama manengngi terri makkokkoe, maddekka iya. Engka onrong napassadiangekki Puang Allah Ta'ala terri. Iya. Tenro iyaro onrongnge napassadiangngi Puang Allah Ta'ala terri, Pak. Bukaki Al-Quran di surah Al-Isra. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Ternyata engka onrong napassadiangeng Puang Allah Ta'ala untuk kita menangis. Di mana itu? "Wa minal laili fatahajjad bihi." Dari sebahagian malam itu, fatahajjad bihi, oto'ki mattahajjud. Tenre iyaro wettue, Pak. Sepertiga akhir malam, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sepertiga akhir malam, yasengnge sepertiga akhir malam, kira-kira jam 3, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Di saat matinro manengngi tauwe, moto'ki idi mala wai jenne, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian di dalam tahajudta, okkoki tahajud e terri. Okkoki tahajud e ipaddunu-dunu e matatta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dalam kesunyian malam, degaga, idi mi sippaddua, sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Mulut tidak lagi mampu untuk berbicara, tapi yang berbicara adalah hati, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dan di saat itu, de nulle leppakengngi lila aga yapparelluang okko Puang Allah Ta'ala, kecuali hanya tetesan air mata. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Tillauni, Pak. We Puang, engka kasi anakku, Puang, wija-wijakku, depa kasi namelo mattuju laleng. Degaga wedding pattujuangnga kasi wijakku, Puang, narekko tania idi. Eh, Puang, engka kasi ambo anakku, depa namelo mattuju jama-jamanna, Puang. Degaga wedding pattujungengnga kasi jama-jamanna ambo anakku, sangadinna idi'mi, Puang. De nagacco kanja, Ibu, narekko idi makkunraie, benewe, millau duangengngi anakta sibawa ambo anakta. De nagaga cowoso itu, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe, Pak, itugasta tu idi oronewe, tapakalebbi laloi beneta. Tapakalebbi, nasaba de nulle lolongengngi alebbirengnge uronewe narekko maringelling mai okko makkunraie. Yang bisa menghargai wanita hanyalah laki-laki yang terhormat. Dan yang selalu menginjak-injak harga diri wanita hanyalah laki-laki yang hina di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe, Bu, de nagaga cau kanjai narekko idi makkunraie millau duangengngi anakta, wijatta. Makanya narekko macaiki okko ambo anakta, macaiki okko wija-wijatta, aja namaja kalimat bicara massu'e pole okko timutta. Iyana kapang jolo yala, Pak, di. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese labbiratta maneng, massalawa'ni sedding masiji e suwali. Ya, jadi dua, yala sebagai inti iyewe wettuewe, yala sebagai agguruang, pappangajana nangngi iyaro balewe lokko ana appona balewe, leibawe paddissengenna lokko idi, kemudian paddissengenna ana loloe leibawe lokko idi untuk kita aplikasikan di dalam kehidupan kita ini, Bapak Ibu yang dimuliakan. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese labbiratta maneng, taddampengka narekko engka sala, tennapodo nawerengngi hidayah Puang Allah Ta'ala untuk tetap kita istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanya jawabnya di sini apa duduk? Di sini. Sambil saya minum sebentar ya. Baik, Bapak dan Ibu, barangkali ada yang ingin bertanya, dipersilakan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih telah diizinkan. Pertanyaan saya ialah, apabila seorang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apakah itu termasuk takdir hidupnya atau pilihan hidupnya? Terima kasih banyak. Bapak Ibu sekalian, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahadainahun najdain, ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menciptakan dua jalan, jalan ke kanan, jalan ke kiri. Jadi hidup ini adalah pilihan, Pak. Ye. Tega melo tapitte. Tega melo tapitte, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, apalagi agguruangnge makkokkoe luar biasa. Ya, jadi makanya kita kembalikan kepada ayat, "Wahadainahun najdain." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memberikan dua petunjuk. Petunjuk ada yang jalan ke kanan, ada jalan ke kiri. Idi mani tega melo tapitte. Hadirin jamaah. Jadi kalau berbicara soal takdir, yaitu takdir e, Pak, agak berat memang pembahasannya. Karena harus didahului dulu dengan ikhtiar. Harus ki berusaha jolo. Pada lona paggalung, Pak, de tu nacocok ki tappa makkeda, "Ai, takdirku mettomi iya, degaga wassele ku lolong," de nakkuaro, Pak. Harus ki dulu disertai dengan ikhtiar. Mujahadah, mattongeng-tongeng ki jolo. Yako degaga mujahadata, tappa langsungi makkeda, "Ai, de napattentu metto Puang Allah Ta'ala makkeda siko lolongengngi, namo ago pigo," de, tidak. Makanya tu di ayat yang lain, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Itu Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan merubah nasib satu kaum apabila kaum itu sendiri tidak mau merubah keadaan yang ada pada dirinya. Jadi, kalau misalnya tassiddie tau, Pak, apakah dia mau beriman atau dia mau menjadi kufur, itu pilihan. Ya. Tapi teni, tapi caranya memilih adalah diawali dengan mujahadah. Yang dimaksud dengan mujahadah, attongeng-tongengki jolo, makkeda idi, meka sappa iya iro lalekku iro, weddingnge wola, oh salama ilalenna atuo-tuongeng linoku, salama toka ilalenna atuo-tuongeng akhiratku, karena memang Allah menciptakan dua jalan. Engka memang to dua, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iya, tapi caranya, jangan ki dulu bicara takdir, Pak. Nangi engka to makkeda apakah itu takdir? Tidak, Pak. Jadi takdir itu paling belakang, Pak. Paling monri pitu nappaki makkeda takdir. Yang penting didahului, yang pertama didahului dengan ikhtiar. Ikhtiar dalam hal ini bisa dikatakan sebagai mujahadah, attongeng-tongeng usaha, berusaha ki jolo. Contoh, misalnya makkeda, "Ai de, natakdirkan metoka iya Puang Allah Ta'ala de wassempajang." Ai de natakdirkan ki Puang Allah Ta'ala de tamassempajang, na de atame berusaha. Pekko carata berusaha? Pekko carata berusaha, Pak? Saya biasa mengatakan begini, makkeda, "Lai passa-passa memang paje tu alewe." Contoh, biasa ki, Pak, makuttu moto massempajang subuh. Biasa, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi yalai aggurua wettunna Ramalang, setiap jam 3 kita sudah bangun, bayangkan ini, Pak. 29 essona, tori motoki tette 3 wettunna Ramalang, terbawa-bawa sampai sekarang. Iyana tette 3 motoni. Kenapa? Karena itu mujahadah, mattongeng-tongengki, berusahaki. Jadi berusahaki jolo. Kemudian setelah berusaha, disertai dengan doa. Berdoaki. Makanya tungka doanya, Pak, toh. Makanya setiap selesaiki sholat, tadampengika, Pak, nah. Agama sisala pahakki, beda bateta pahangi ya, tadampengika. Makanya tu iya, Pak, de namaladde wassituji ladde tauwe, iya ko de to gaga penting, tadampengika, Pak. Iya ko sisala, beda-beda pemahamanki. Iya ko de to gaga penting ladde, napura namakkeda, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," tappa luppani nasalai masiji e, namo melo namassikkiri de to, namo melo millau doa de to, tabe, saya tidak terlalu sepakat dengan pandangan yang seperti itu. Magai, nasaba engka maneng parellutta okko Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro parellutta? Parellutta itu dalam bentuk doa. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, iyako puraki massempajang, iyako ciaki misalnya kada, deje iya lo, apa, deje iya omelo berdoa bersama. Apa engka gere pandangan makkeda bid'ah. Ya, iyako ciaki doa bersama, aja mo tasalai onrotta. Illau doangi alaleta. Illau doangi alaleta, hadirin. Nappa kemudian kita menjaga adab. Bekko yaseng menjaga adab, Pak. Menjaga adab makkeda, selesai si seppi mange, nappa ka massu, Pak, de to jaga parellu. Iyako de tamelo millau doang, illau doanni alaleta, nappa onro bawanni, massikkiri toni, ha. Kan zikir sesudah sholat itu tidak ada yang mengatakan bid'ah. Setelah sholat dilanjutkan dengan zikir, tidak ada yang mengatakan bid'ah, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan. Jadi, iyako puraki nangi ikhtiar, purani bermujahadah, setelah itu kita berdoa. Doanya itu, Pak, diabadikan dalam Al-Quran. Aga doana? "Rabbana la tuzigh qulubana." Ini. Itu doanya, Pak. Aja takkedai, "Wapala moje iro palillau doang iya esso-esso moto ri wapala." Namo esso-esso, Pak, narekko dena natembus ilalenna atitta, suladdaki. Ye. Narekko millau doangngi, yakinlah bahwa doa kita dikabulkan oleh Allah. Marasut ilalenna atitta, aga iro palillau doangenna? "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab." Illau doakki ko Puang Allah Ta'ala, sampaikan, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana." Puang, makanya tuh Sudais, Pak, biasa kita lihat Sudais di Ramadan ya. Ketika kunut itu, dia baca ini doa, Pak, menangis. Terri, Pak. Luar biasa itu, Pak, narekko, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana." Puang, aja lalo kasi Puang tacabui iyaro hidayah engkaina pura tapatama ilalenna atikku. Ye. Apa musibah loppo tu, Pak, narekko engka tau, Pak, pura iwareng hidayah, purani macenning atinna lo masiji e, ternyata naccule-culeiwi teppe'na, akhirnya dicabut itu hidayah ilalenna atinna. Lasa loppo iye, Pak. Iye, hadirin jamaah yang dimuliakan. Makanya minta kepada Allah, "Eh, Puang, aja kasi tacabu i, Puang. Aja lalo kasi Puang tacabu i iyaro hidayah e, barakka e engkaina pura tapatama ilalenna atikku. Tapannennungenni, Puang, lettu paccappureng atuongekku, tapassalama'ka lino akhirat." Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Ta'ala. Jadi seperti itu, Pak. Jadi tentang nikmat, iman dengan kekufuran itu adalah dua jalan yang Allah ciptakan, tapi tidak boleh kita mengatakan bahwa takdir saya itu tidak. Takdir bisa kita dahului dengan mujahadah, dengan kesungguhan, dan setelah itu kita, setelah ikhtiar dengan mujahadah, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian. Ya. Ya. Bagaimana sholat seseorang, Ustaz, kalau Al-Fatihahnya tidak, baca Al-Quran, Al-Fatihahnya tidak sesuai, tidak baik dan benar, Ustaz, tajwidnya, padahal di sisi lain ada tempat belajar, namun dia tidak belajar, mungkin karena malu atau bagaimana, sholatnya apakah sah atau karena di hadis, salah satu hadis mengatakan tidak ada sholat dan La sholata liman la bi Fatihatil Kitab. Ya, oke, makasih ya. Pertanyaannya ini larinya ke tajwid. Tabe, kita dulu tahu dulu apa hukum mempelajari ilmu tajwid. Hukumnya itu fardu kifayah. Fardu ain ya. Fardu kifayah kalau ada mi yang lain sudah bisa mi. Iya. Kalau ada yang lain sudah gugur yang lain. Ya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi bukan berarti tori melo ya sala-salanya lewe. Ya. Nah, tabe, Pak. Ya, ko meloki fardu, ko meloki makkada kewajibangngi, mancaji kewajibangngi lo okko tasseddie tau, berarti de' nagaga tau tuju baca Fatihana, Pak. Saya uji, Pak. Saya sampaikan kepada kita. Saya kemarin waktu melaksanakan ibadah umrah tahun 2017, iya. Yang kalau di Sidrap, Pak, saya biasa disuruh imam sama jamaah. Ternyata ketika diuji Fatihahku di Masjidil Haram, ternyata salah mopi. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Saya masih disuruh ulang beberapa kali. Iya. Saya masih disuruh ulang beberapa kali. Jadi kalau persoalan ilmu tajwidnya meni, tabe nanti itu akan menjadi kewajiban tersendiri lokko idi makkada de meka iya pakanjaki bacaku supaya lebih sempurna ibadahku. Yang dimaksud di dalam hadis yang kita sebutkan tadi bahwa la sholata liman la yaqra bi Fatihatil Kitab, degaga sempajang nappunnai tau de'e, maksudnya di sini yang tidak sama sekali tidak membaca Al-Fatihah. Biasa kan engka tau, Pak, nallupai mabbaca Al-Fatihah. Nah, kalau lupa membaca Al-Fatihah, itu batal, pasti tidak sah sholatnya. Kenapa? Karena masuk rukun. Atau misalnya, begini, Pak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyya-, engka nalupaki. Ipatuju monrinna. De'na melo patujui, maka itu harus diganti. Ye, de'na mappada ko surah lain, nabaca naluppa, naipatuju de' mapatuju de' namagaga, ndak apa-apa. Tapi kalau Al-Fatihah nalangkai, naluppaki Al-Fatihah, naipatuju ko monrinna, na de'na melo patujui, maka salatnya tidak termasuk salat. Kenapa? Karena dia masuk rukun dalam salat. Ye, contoh lagi yang kedua, rukun ini, itu rukun. Ya. Makanya narekko membaca Al-Quran hanya karena persoalan tajwid, Pak, itu yang kurang itu hanya fadilahnya. Fadilahnya yang kurang. Ye. Misalnya, mabbere jama tauwe, na di apa kan apala manemu surah Al-Fatihah, cuma hukum-hukum bacanya de'na sesuai. Iya, hukum-hukum bacanya mi de'na sesuai. Itu tidak mengurangi, Pak. Bukan berarti dia tidak membaca Al-Fatihah. Dia tetap baca, tapi kurang dari kaidah ilmu tajwid. Nah, iya mancaji masalah makkokkoe, Pak, make ga tau narekko, napoi ko doa gaji, ya anu imangnge. Padahal aku ini suruh imam ciai. Ini di jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Itu ironi hanya karena persoalan tajwidnya, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Ta'ala. Ya, atau tahsinul Quran lah, bacaan, memperbaiki bacaan Al-Qurannya. Makanya, kalau kita memilih imam, pilihlah bacaannya yang fasih, yang bagus, yang bagus tajwidnya. Ya, apa ko de'na gaga, misalnya de'na gaga. Maka de' metto na gaga. Napa lagi Al-Fatihah tapi de' je natuju tajwidnya, melo diaga baca ni, tapatterru ni. Nih, hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh yang kedua lagi, Pak, yang misalnya orang yang cadel. Orang yang cadel, biasa engka tau, Pak, de' nisseng pasilaingengngi antara sa, so dengan sa. Siddi manengmi hurupu iyaro nanu. Kenapa? Namo aga, namo lai tekko, namo iga lecce, makko metto miro bacana, maka itu boleh, silakan. Iya. Antara to dengan ta. Iya. Makkeda sirata, sirata, tadi makkeda ti sirata. Ipatuju si, sirata. Makkeda sirata. Tapi yako purani le pagguru, Pak, marepani pagguru, mattonga-tonga mo magguru, tapi tori makko metto miro bacana, itu sah. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Karena dia memang bermasalah dalam pengucapannya. Ya, seperti itu. Jadi kalau persoalan ilmu tajwid, Pak, persoalan ilmu tajwid itu kembali kepada kita, silakan memperdalam ilmu tajwidnya. Tapi kalaupun misalnya ada orang, misalnya ya, misalnya dia, misalnya kebetulan kita misalnya okoki monro massempajang, yang imam itu ternyata, apa, ternyata keliru dalam penyebutannya. Silahkan kita perbaiki. Idi padecengi tapi aja taladdai. Karena tidak perlu dia ditegur. Ya, tidak perlu dia ditegur karena hanya karena persoalan bahasa tajwid. Sekarang makkeda asa nasekkolengngi sebutanna, lettoi artinya. Itu kalau disengaja untuk dirubah, itu kalau disengaja untuk dirubah. Tapi rata-rata kalau kita mengaji, Pak, misalnya tau de' nengka to magguru ilmu tajwid ya, kita ini cuma belajar mengaji tudami riolo, mengaji ladda-laddami riolo to. Kan namo idi, namo iya biasa, Pak, mengaji ladda-ladda to, Mak. Iya. Biasa wattunna to mengaji ladda-ladda, sebenarnya itu yang kita baca, iya metoro ini engka makkeda, iya jero baca. Saya pernah sampaikan sama Ustadz Irman. Ustadz Irman, imam besarnya Masjid Agung dulu, Pak. Kepala kantor Kementerian Agamanya Enrekang sekarang. Ya, saya pernah sampaikan. Puraka biasa natanai, karena beliau itu tegur Al-Fatihahku di anu, "Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Dulu di situ saya bermasalah. Jadi saya pernah, waktu saya setiap Jumat keempat itu giliran saya imam dulu di Masjid Agung. Sampai saya diundang, dipanggil sama Ustadz Irman. Ustadz Irman bilang begini, "Samsuddin, iyaro iko baca siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, makko mettomi garo baca mubaca." Makkadaka, "Engka ga salah, Ustadz?" Nakkada, "Kurangi ceddi anunna ko he." Makkadaka, "Ai, makko moro masukku, Pak, degaga masukku." Makkada, "Melo ka rubah." "Tidak, tidak." Ah, di situ boleh, Pak. Akhirnya saya lihat, oh, ternyata saya memang harus memperbaiki sebutannya. Ya, seperti itu. Jadi tidak membatalkan sholat. Ya, tidak membatalkan sholat. Kalau misalnya kurang dari segi tajwid. Ya. Terakhir mungkin. Terakhir. Ya. Taddampengika, Pak, ko narekko engka salah, baik dari segi jawaban-jawaban saya, kalau misalnya, tapi saya harapkan kita tidak puas, Pak. Jangki puas dengan jawaban saya, silakan juga mencari referensi yang lain, karena iyatu yasengnge paddissengeng, Pak, sidapi tassiliweng. Apa? Makkoro di? Ah? Siliweng tasidapi. Siliweng, ya. Siliweng tasidapi. Engka biasa napahang tauwe di de' ipahangi. Sebenarnya paddissengengnge, Pak, seandainya kita semua menyadari seperti itu, degaga tau berani mappasala. Makanya tu anre gurutta Kali Sidenreng, biasanya narekko engka tau makkeda de' nawedding ipigau makkuewe, de' nawedding mammaulu tauwe, de' nawedding ma-Isra Mi'raj tauwe, de' wedding makkua tauwe, aga biasa bawa jawabanna anre gurutta Kali Sidenreng makkeda, "Tasuro mi jolo mabbaca. Naruntuk motu matu narekko nasappai." Saya juga pengalaman waktu di Sengkang, Pak, rata-rata gurutta, anre gurutta ko Sengkang, anre gurutta ko Sengkang, gurutta Kiai Haji Abdul Malik, karena saya diajar langsung sama anre gurutta Kiai Malik, Allahu yarham, sama gurutta Kiai Haji Bunawas Bintang dengan gurutta Kiai Haji Muhammad Ilyas Selewa. Rata-rata anre gurutta narekko engka masalah ibawangngi, ipalettukengngi okko anre gurutta, iye maneng miro jawabanna makkeda, "Suro moi sappai na, naruntuk motu matu, narekko naruntuk tu, insya Allah napigau." Nah, seperti itu, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.